Et quand je marche dans la vallée, dans l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Je ne crains aucun mal, car vous êtes avec moi. J'ai toujours été en croisade contre l'injustice sociale, toujours en croisade contre la guerre, okay? Parce que je me dis que le droit élémentaire de tout homme, c'est de vivre en paix. Et que les enfants, les générations futures sont ceux pour qui nous nous battons. Fantasialo, ouh ouh, fantasialo, sweet sweet, fantasialo, ouh ouh, fantasialo. The last time I saw her. Je m'applique dans mon travail à pouvoir toucher toutes les générations. Et puis, je crois que les jeunes sont pas insouciants. Et inconscient. Donc, quelque part, les messages qui sont dans nos chansons leur sont destinés. Donc, quelque part, je suis fier que je puisse toucher leur cœur parce que c'est le but que je me suis donné. Je pense que nous sommes tous issus du peuple, ok, et qu'il est normal que nous parlons au nom du peuple. Si le peuple avait droit au micro comme moi, il ferait la même chose. Et il y a eu d'autres avant nous qui ont fait ce combat-là. Et c'est notre tour. C'est notre tour maintenant de relever ce défi. J'ai beau essayer, je n'aime pas sa gueule, j'aime pas sa sale gueule, j'aime pas sa gueule, j'aime pas sa gueule, j'aime pas sa sale gueule. Oh non non non, j'aime pas sa gueule. Et toi, I love your girl. Et toi, babe, I love your girl. Et toi aussi, I love your girl. Et toi là-bas, I love your girl. Barack Obama est le président du millénaire, et non celui qui a changé un peu les façons de voir les mentalités. On espère qu'il ira très loin. On espère, moi de mon côté, j'espère qu'il va contribuer à cette croisade contre la guerre en étant le premier président membre du Conseil permanent des Nations Unies à abolir la guerre. C'est la seule façon d'arrêter la prolifération des armes nucléaires. Il faut abolir la guerre pour que l'homme nouveau, on parle de nouvel ordre mondial, faut que le nouvel ordre mondial soit total. Que ce nouvel ordre mondial voit la naissance de nouvel homme mondial. L'homme qui ne connaît pas la guerre. L'homme qui aura aboli la guerre, qui aura vaincu la guerre. Jérusalem, here I am. Je t'aime, Jérusalem, here I am.